Yelhou Ngaknaba Henna Mapangun Kanda Ilp system Mathaou Tai Neiphim Rio Naga Singi Indigenous identity ngaktuna thamnabagidamag state laingang leptanaba honari Yelhou Furup asigi identity ngaktuna thamnaba honabada Henna Mapangun Kanda inner line permit system ama thamba Mathaou Tai haina Nagaland gi CM Neiphim Rio na fomdokre mahana hai Henna Mapangun Kanda ILP gi system ama thamnaba honabada village council institution amasung miyamna punna honaminaba Mathaou Tai ngasi fawbada constitution gi article chahunga hufutara mathoi a amasung VEFR na chingbana naga singi customary law tradition amasung khungangi governance system yokhatuna thamnaba honabada achauba mating oiduna lakli hariba pencil protester sing asi Nagaland dagi top pa identity ngaktuna thamnaba honabada makhatana thamnaba Mathaou Tai village council employer lam mapu amadi atopa stakeholder singna ILP system Henna Mapangun Kanda non local residential gi documentation matik chana yawi haiduna kupna yengsinbada achauba thodang laugadabani haiki